Better and Brighter channel pan khatvei hong muak kik ing. Tutung episode ah Memorial Weekend, US gam adingin ah Memorial Day tawh a kituak laitak ahih manin ah, i US kumpite lakah amaute nuntakna a makaihzia le a nuntakna uh a piakhia President nih le thum le makaite i makaihzia tomno hong hawmsawn nuam ing. Na na ngaihsak un, lungdam. A masa pen in ah Abraham Lincoln thu gen nuam hang. Abraham Lincoln pen US President ah a 16na hi in ah, 1861 panin ah 1865 kikal in ah President a sem hi in ah, 1865 kum in ah mite in ah hong suam lupsak, ci ni maw, assassination a thuak President khat hi in ah, hih US President ah a kimangngilh ngei lo ding President ahi hi. Abraham Lincoln thu pen citizen a phite in ah thei het ni in ah, citizen sungah pen bang om hiam cih leh, Abraham Lincoln in a sepna ah bang sem hiam cih a kidot tak ciangin ah, sal suahna, sila hihna, slavery panin ah mite suaktasak cih suahtakna thu na kidong in ah, tua tengah sal hihna panin a suaktasak President kua hiam a kicih tak ciangin ah Abraham Lincoln ci-in ah na kigen hi. Tua ahih manin Abraham Lincoln in ah ama nasepna lian pen lakah, liante lakah khat ahih leh, sila a kinei mite pen suahtakna na pia in ah, kuamah sila kinei thei lo cih luatlat, mate, freedom, luatlat hi ci ni maw, freedom na na bawlsak hi cih a thakin kiphawksak nuam hang. President Abraham Lincoln in ah bang na ci hiam cih leh, hih sila in ah a si mite nuntakna pen a mawkna suak lo ding hi. Amau i sihna mawkna suak lo in ah, Pasian muhna ah hih i gam pen suahtakna tawh hong thokik ding hi, suahtakna om ding hi ci-in ah deihtakin ah na na hanciam in ah, slavery a bei theih nadingin ah deihtakin a hanciam President khat hi in ah, a makaihna ah a kam bek tawh, a kampau bek tawh a hanciam le a makaihna hi lo in ah, a kammal bek tham lo in ah, ama i nuntakna mahmah a makaihna ah President a sep laitakin slavery a bei theih nadingin ah a hanciam pa makai hoih ahi hi. Tua ahih manin ah President Abraham Lincoln pen US te adingin ah a kimangngilh ngei lo President khat ahi hi. Hih President Abraham Lincoln tungtawnin ah makaih pilna i sin dingin ah bang hiam cih leh, haksatna, buaina, kilem lohna om tak ciangin ah tua buainate nusia in ah taisan hi lo in ah, tua buainate bangci in ah phulkhia ding, bangci bangin ah siangsak ding cih hanciam in ah ma na pang hi. Tua ahih manin ah makaite, ei pawlpi ahi zongin ah, organization tuamtuam makaite zong haksatna, buaina i thuak tak ciangin ah tuate taisan hi zaw lo in ah, tuate lak panin ah bangci bangin ah solution, ahih kei leh answer, mate, mukhia in ah bangci bangin ah makaih ding, i mite makaih ding hiam cih i hanciam ding thupi hi ci-in ah Abraham Lincoln tungtawnin ah a thakin ah makaite tha kipia nuam hi hang. A nihna ah US President a 34na ahi Dwight Eisenhower thu tawmkhat gen nuam hang. Eisenhower pen 1953 panin ah 1961 kikal in ah President a sem hi in ah, amah pen President term nih hong sepsak hi in ah, President a sep ma in ah leitung galpi nihna ma in ah Germany te, Nazi te ci ni mate, a kido laitak in ah amah zong Europe ah commander maw, galkap bu in ah troop tampi tak, galkap tampi tak a makaih, a minthang mahmah makai khat hi hi. Amah pen a hangsan mahmah commander ahi banah strategic leader ci ni maw, ama i makaihna ah nibiuha a siam mahmah, galhang le nibiuha a siam mahmah makai khat hi cih kithei hi. Eisenhower in ah makaite i kitangsap penpen, a kitangsap mahmah quality, leadership quality lakah bang na gen hiam cih leh integrity ci-in ah, Kawlpau in ah yutamu ci ding maw, thuman thutak, thuman taka makaihna ci ni in ah, mite i muan theih nadingin ah, mipite i trustworthy mate, muan theih ngiat nadingin ah makai hi ding thupi hi ci-in ah na na gen hi. Tua mah bangin ah amah zong ama i nasepna ah mite, galkap tampi tak i muanna na ngah ahih manin ah commander a sep khit banah President term nih bang hong sem hi cih tamai-ah history a kimu thei hi. Tua ahih manin ah makaite in pen i makaihna ah title position i neih hangin ah mite in hong zui pah hi lo in ah, mite in hong zuihna hang pen thuman thutak hihna muantak, trustworthy i hihna hangin ah mite in hong zui ding hi pan ahih manin ah, makai hih manin ah mite muh, mite mai-ah, mite muhna ah a muanhuai a kalsuan ding cih hi zaw lo in ah, mite muh lohna ah zong i muanhuai ngiat ding pen tua pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah Eisenhower i nuntakna tungtawnin ah a makaihna ah amah pen a citak mahmah le a kiniamkhiat mahmah le a muanhuai mahmah khat ahih mah bangin ah ei makaite zong i makaihna ah mipite a dingin ah muantak dingin ah i nuntak ding a thakin ah kipuaksakna mang. A thumna ah President John F. Kennedy thu tawmkhat gen nuam hang. John F. Kennedy pen US te i President 35na hi in ah, 1961 pan 1963, a term full, mate, term khat a cin ma 1963 kumin ah hong kithahsak President ahi hi. Ama i nuntakna panin ah bang lesson la nuam hiam cih leh, amah pen young generation ahih kei leh generation khempeuh in ah makaite i thu mangin ah, ahih kei leh gam a dingin ah na sem in ah hanciam nadingin ah deihtakin ah thu na na gen hi. Ama i kammal khat kawm pang ni ci leng, na gam in ah nang a dingin ah bang sem thei ding, bang pia thei ding cih lamen ken la, gam a dingin ah nang bang sem thei ding, bang piakhia ding cih hanciam zaw in, ngaihsun zaw in ci-in ah na na gen hi. John F. Kennedy in ah gam mite kiangah a pilna a siamna uh iksik lo in ah gam a dingin ah a piakkhiat nadingin ah deihtakin ah inspiration, mate, tha na guan in ah tha na pia hi. Tuni-in ah makaite in zong i makaihna organization ahi zong, pawlpi ahi zongin ah nungzuite, mipite in ah a pilna a siamna a neih le lam, a tha le ngalte uh iksik lo in ah hong piakkhiat theih nadingin ah deihtakin ah tha i piak ding le amau hong pilna a siamnate hong sunkhiat theih nadingin ah panmun ahi zongin ah amau i sep theih ding, bawl theih ding chance, mate, opportunity i bawlsak ding thupi mahmah ding hi. Pawlpi sungah volunteer ci-in ah free takin ah pawlpi sungah a hong panpih dingte tampi tak kisam kha mah ding ahi hi hang. Ahi zongin ah tua volunteer te a kisam hi lo in ah visionary, mate, vision, Pasian hong piak vision pen deihtakin ah i sepkhiat theih nading, tangtun theih nadingin ah vision driven people ci ding maw, tua vision tawh kalsuan theih nadingin ah a semkhawm ding, a bawlkhawm ding mite kitangsam hi hang. Tua ahih manin ah makaite in ah hih John F. Kennedy bangin ah khangthakte zongin mipil misiam tampi takin ah i kipawlna ah, biakna ah ahi zongin, pawlpi ahi zongin, organization tuamtuamte ah panmun hong la a, a pilna siamnate hong sungkhiat theih nadingin ah chance ahi zongin ah, opportunity ahi zongin ah, movement ahi zongin ah, amau suakta taka hong tat theih nadingin ah mun i piak thei ding makaite tungah mawhpuak tampi tak om hi cih zong John F. Kennedy tungtawnin ah kitheisak hi hang. A lina ah President George W. Bush thu tawmkhat gen nuam hang. President George W. Bush pen US a dingin ah President 43na hi in ah, 2001 panin ah 2009 kikal term nih President hong sem President ahi hi. Ama sepkum 2001 in ah US ah lamet loh ahi 9/11 ci-in ah September 11 ni in ah World Trade Center migilote in hong kap in ah US in ah nakpi takin ah lungkhamna, hamsatna hong tuak uh hi. Tua tungtangin ah President Bush in ah bang na kici hiam cih leh 9/11 hong ah World Trade Center hong kisuksiat tak ciangin ah a nuai-ah mipite lakah pai in ah bang ci hiam cih leh i kahna awte, i otnate, i lungkhamna awte, tuni-in ah na kahna awte uh, na khituite uh mu khin ing, za khin ing. Tuni-in i awte zong hih hong bawlsia, hong susiate in zong i awte a sawt loin za ding hi, ci-in ah deihtakin ah mipite tha na pia hi. President Bush tungtangin ah bang lesson la nuam hiam cih leh mipite in ah thuakin ah gimin tawl in om takteh ama i inn ah White House ah nuamtakin ah na om in ah tawlnga phiuphiau lo in ah a mipite thuakna, a mipite lakah va om in ah presence, mate, ama i ompihna hoihtakin ah va lakkhia hi. Tuni-in ah makaite in ah i makaih mipite in ah bang tuak hiam, bang thuak hiam, bang gim uh hiam, bang gimna nei uh hiam, bang pualah uh hiam cih i phawk ding le i theih ding le amau tawh i omkhop ding, i thuakkhop ding pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah President Bush in ah a mite nusia cip lo in ah a mite tawh dingkhawm in, haksatna thuakkhawm in a om mah bangin tuni-in makaite in zong i mipi i makaihte in a thuak leh eite in zong i thuak khop ding, i puakpih ding thupi mahmah hi cih President Bush tungtang in lesson a kigen hi hang. A ngana ah Martin Luther King Jr. thu tawmkhat gen nuam hang. Martin Luther King Jr. pen President ahih lian lo hangin US ah civil right mate, mihingte i amau human right ahi zongin gam mite i right pen hoihtaka zat theih nadingin mihingte in, gam mite in right nei hi hang cih a hanciampih makai khat hi in amah pen Reverend Pastor khat zong ahi hi. Hi in amah pen civil right, human right le civil right tawh deihtakin mipi in amau i right a ngah theih nadingin a diakin mivomte in hih US ah amau i right a ngah theih nading a hanciampih makai khat ahi hi. Amah pen Nobel Prize a ngah khat zong hi in suahtakna a ngah theih nadingin non-violence ci-in thau i thautang pha lo in non-violence in suahtakna a ngah theih nadingin a makai khat ahi hi. Tua mah bangin ama i hanciamna hangin mivomte in suahtakna hong ngah uh hi. Ama hun lianin a kingah lo hangin ama khit tak ciangin nakpi takin suahtakna kingah hi cih a thakin phawksak nuam hang. Ama i thugente lakah I have a dream cih, mang khat ka nei hi, ahih kei leh vision khat ka nei hi a cih thu pen minthang mahmah in hun khat tak ciangin mivomte le mikangte sangkah khawm ding, nungta khawm ding, nasem khawm ding, pilna zong khawm ding, kikhawl khawm ding cih ama i ngimna, a vision a genna tungtawnin mi tampi takte in, khangthakte zongin ama i hun lai mi tampi takte in thathak ngai in tua hangin hanciamna khang semsem in suahtakna civil right movement ci-in hong piangin mivomte bangin suahtakna a tawpna hong ngahkhia hi cih kimu thei hi. Martin Luther King Jr. i nuntakna i et tak ciangin ama makaihna pen president ahih loh hangin a nuntakna Pasian a itna tawh sacrificial life, Jesu mah bangin a nuntakna a bei dongin a mipihte a dingin a hanciam makai khat ahi hi. Tuni-in thuman thutak, justice ngah nading, rights ngah nadingin a hanciam tampi tak zong mun tuamtuam ah i gam tekah zong om ding hi hang. I nuntakna pia in zong a hanciam tampi tak i om hi. Tuni-in i nuntakna i piakna teng mawksuak lo ding a, hun khat teh a gah mu veve ding hi hang cih a thakin tha kipia nuam hang. Martin Luther King Jr. in a gen kammal khat a bang ci hiam cih leh, na khat peuhpeuh a dingin a si ngam lo mi khat pen a nuntak thaman om lo hi, ci-in a gen hi. Tua ahih manin i suahtak nadingin hanciam kisam a, tua i hanciamna pen i nuntakna i piak dongin i hanciam ding hi-in tua i piakkhiatna, i nuntakna ahi zongin, i itnate ahi zongin, kiniamkhiatnate ahi zongin, i piakkhiatnate tungtawnin hun khat tak ciangin suahtakna kingah veve ding hi cih a thakin kihawmsawn nuam hang. Jesu in John a lian 15, 13 sungah bang na gen hiam cih leh, a lawm a dingin a si ngam itna kan, itna lian om lo hi, ci-in na gen hi. Tua ahih manin tuni-in makaite in i makaih mipite i it takpi hiam? Itna man, ahih kei leh sacrificial love tawh i it hiam, i makaih hiam? Thuman thutak tawh i makaih hiam cih a thakin ki-challenge nuam hang. Mipite a dingin nungta makai, a hanciam makaite hih theih nadingin Martin Luther King Jr. tungtawnin a thakin tha kipia nuam hang. A tawpna i gen nop thu in US President te zongin Martin Luther King Jr. bang ahi zongin a makaihna uah mi tampi takte dingin nuntakna ahi zongin, hamsatna ahi zongin na thuakin na piakhia uh hi. I makaihna ah piakkhiatna om lo, a man om lo, cost om lo in bangmah kingah thei lo ahih manin makaite in zong thuman thutak tawh ahi zongin suahtakna i ngah theih nading i mipite a dingin, makaite in i makaih mipite a dingin i nuntakna piak a kul leh zong pia a, thuman thutak tawh, kiniamkhiatna tawh, cihtakna tawh, hi takin i makaihna ka leh, tua i makaihna thaman tu le tu a i ngah kei zongin hun khat ciangin gualzawhna a gah kimukhia veve ding hi. Tuni-in pawlpi sung ahi zongin organization tuamtuam makaite a thakin tha kipia nuam hang. I thuak gimnate zongin, i haksatnate zongin i kipiakkhiatnate i sup i bai na tampi tak zong om ding hi. Tuate hun khat tak ciangin ah gualzawhna lukhu ahi zongin ah gualzawhna suahtakna te mu veve ding hi hang. Tua ahih manin ah lungkikia ni, hanciam ni ci-in ah makaite tungah tha a kipia nuam hi hang. Hih Memorial Day ni pen US te in ah US gam ah independence ngah nadingin ah hanciam makaite ahi zongin ah president te a kipan, veterans te a kipan a phawkna uh in ah, zahtak piakna in ah, a paisa, nusiasa, galhangte a phawkna in ci-in ah hoihtakin ah a bawlsak ni hi in ah, tuni in ah pawlpi ahi zongin ah, organization tuamtuam ahi zongin ah, Pasian thu ahi zongin i nuntakna ah i picin i khantoh nadingin ah, Pasian tawh i kinai nadingin ah, Pasian thu sungah i picin nading, i pianthak nading ahi zongin ah hong makaih, hong pantah, Pasian thu hong muam makai masate, Pasian nasemte tuni in ah i zahtak ding le amaute i phawk tawntung ding a thakin ah tha kipia nuam hang. Neih le lam, sum le paite tawh amaute phawkna bawl in ah, deihtakin ah, nasiatakin bawl ni cihna hi lo in ah, ahi zongin ah amaute i phawkna in ah amaute tung panin i ngah thuphate hoihtakin ah lungngai kik in ah, kha thupha ahi zongin, lei thupha ahi zongin ah, i ngah thuphate tungtawn in ah amaute phawkin Topa tungah lungdam ko in ah, mailam ah amaute i hong thuhilhnate tungtawn in ah mihoih, mi manpha, mi thupi le mi tampi ading thupha i theih nadingin ah a thakin hanciam ni ci-in ah zong tha kipia nuam hi hang. I phawk ding a kilawmte phawk in ah, zahtak ding a kilawmte zahtakin, pahtawi ding kilawmte pahtawi ni ci-in ah tuni in ah Memorial Day phawkna in ah thakin ah hih Veteran Rider channel pan thakin tha hong pia ing. Tuni in ah hih channel nong etsak zel man lungdam hi. Mailam ah zong thuhoih thu manpha tampi hong share zel ding ka hih manin ah, nong na share sak un la, YouTube channel zong nong na subscribe sak un cih teng panin ah hong thum nuam ing. Lungdam, mai ah kimu kik ni.